Eli a tate hangin Pasian in thu khen napi, bang hangin Samuel thu khen lo ahi hiam? Eli i tate Pasian thei lo ahih manin ah Pasian in a tate thu khen in a Eli mahmah zong thu khen hi. Samuel ahih leh a tate Pasian thu mang lo a, ahi zongin ah tuate hangin a Samuel zong thu khen cih om lo mah ahi. Tua hi in hih dotna pen dotna hoih gige khat, ngaihsut huai mahmah thu khat hi cih tua i phawk masak dingin gen nuam hi hang. I theihsa mah bangin ah Samuel pen Eli i khut sung pana hong khangkhia hi a, a neu tunga kipan Eli i pattah ahi hi. A Eli ngiat ahi a leh, a siampi nasepna ah pauban luat nading om khol lo a, ama i nasepna zong citak mahmah lel leh kilawm hi. A teek dong, a teek mahmah dong mah a sem hi. Ahi zongin pa hoih lo khat in ah Samuel pantah hi. A pattah ciangin ah a pa hoih lo pen a nasepna ah siampi hoih mawh lo khat hi phial ta leh pa hoih lo hi in, pa hoih lo ahihna tawh Samuel pantah, pantah, pantah in tua leh a sawtna ah amah a sih khit teh a Samuel hong khang in, Samuel in zong zi le tang nei in, Samuel zong pa hoih lo hong suak mawk zen hi. Tua hi in ngaihsut huai mahmah khat, Pasian thu tawh kisai ah a ginat mawh loh hang innkuan vai, tate pattah vai ah gina lo ahih manin ama pattah Samuel in ah zong a tate ginasak zo lo cih tua i phawk ding in ah i tengah gen nuam pak hi hang. Tua hi in dotna pai kik le hang. Samuel in ah tua banga, Eli in ah tua banga Pasian thu aman a hahkat hangin ah a tate pen a ut ut vua na na om uh hi. A ut ut vua na na om uh ahih manun ah biakna kipia sate khawng a ut bang vua ne, a ut bang vua la, tua ciangin ah biakinn ha ah hong pai numeite khawng zong biakna tua siangtho pen mun mai khawng ah a luppih thopthop uh hi dan hi. Tua hi in a tawpna tomin gen to leng, tuate hangin Eli mahmah zong thu kikhen a, a tate ngel gal sung a si in ah, aman zong tua thu a zak ciangin ah amah zong a tutna pan puksuk in ah si hi. Samuel leuleu ciangin a tate pen golhguk ne uh ci-in ah Lai Siangtho ah mu hi hang. Israel-te hong pai ngiat uh Samuel kiangah, Samuel aw, kumpi hong pia in, na tate pen makai ahi uh hang un ah golhguk ne uh in ah, gina kei uh in ah, na tate makai a zat theih om nawn ken cin, kumpi hong pia in ci-in ah kumpi ngen uh hi. Tua hi in, tua ciang bek mah tawh om a, Samuel ahih leh a teek dong mah citaktakin Pasian na semin Pasian in amah thu khen cih dan zong om tuan nawn lo hi. Tua hi in bang hang Eli thu khen a, bang hangin ah Samuel thu khen lo hiam? Ta gina lo a nei tuaktuak uh hi napi cih tua dotna hi. Hih tengah i dawnna in ah bang phawk masa leng ut i hiam cih leh, Eli ahih leh a Lai Siangtho i et ciangin ah, Samuel masa lian 2na a neu 12na bang en le hang, Eli i a tate kisia uh a Pasian thei lo hi ci ngiat hi. Pasian thei lo hi masa photphot maw. A pa uh pen siampi lian pen hi napi a tate in ah Pasian thei lo. Tua khit ciangin ah a neu 29na en suksuak le hang, Pasian mi khat Eli kiang pai in ah Eli hong tai hi. Tai ci ni in ah thukhenna a thuak ding teng gen khol hi. Tua teng bang ci hiam cih leh, Pasian in ah Eli kiangah, kei sangin ah na tate na thupisak zaw hi ci. Thupisak zaw ci ni in ah, zahtak bawl zaw maw, ahih kei leh piak ding khat peuh omte zong hamphat zaw maw cih bang gentehna in ah, biakpiakna sa nek ding bang hi leh Pasian a piaksa a tate pia zaw cih bang phial khat hi leh kilawm hi. Kei sangin ah na tate na thupisak zaw ci maw. Tua hi in ah a tate nambat khatna Pasian thei lo. Nihna, Eli mahmah in Pasian sang a tate thupisak zaw. Thumna ah, Samuel masa lian 3 a neu 23na en le hang, tua tengah bang ci hiam cih leh, Eli aw, na tate hoihtakin ah na khal kei hi, hoihtakin ah na gak, hoihtakin ah na restrain ci in ah, hoihtakin ah na tun, hoihtakin na khal, hoihtakin na gak kei hi ci hi. Hoihtak a hilh lo, hoihtak khal lo cihna. Tua hi in amah i a tate tawh kizopna thum kimu thei maw. Nambat khatna, a tate Pasian thei lo cih pahphuat pen a hilh ding zah hilh lo hi. Nambat nihna, a tate Pasian sangin thupisak zaw hi. Nambat thumna, a tate khal lo. Tua teng hangin ah a tate bek hi loin amah ngiat in ah Pasian thukhenna a thuak ahi hi. Samuel ahih leh a tate a neu lai un khal lo cih bang om lo, a tate un Pasian thei lo cih bang om lo. Pasian sangin a tate thupisak zaw cih bang zong om lo. A tate i khialhna pen bang hiam cih leh a tate khangcing khin, zi zong nei khin uh, innkuan zong nei khin uh, siampi sem khin uh ci leng, a kum in ah ci leng kum 30 bang pha khin ta ding uh hi. Joel le Abijah hi in ah a min uh, tuate gel siampi sem ta uh hi in, Israel-te in ah kum 20 le kum 5 le 30 kikal, a diakdiak kum 30 kim peuhmah a siampi a sem panpan uh hi in ah, pawlkhatte in 30 a phak dek uh ciang a siampi a sem a ci zong om in, bangbang hi ta leh siampi sem khin uh, innkuan nei khin uh, tua hi in tua a siampi sep khit ciang vua golhguk a ne bek uh hi in, a neu tung vua kipan a a kipan ta lo hi lo. Amau thu le amau thu a innkuan ding khia tei ta, amau thu le amau thu a picing khin ta, tua khit ciang a siampi nangawn a sem khin, a gol khit ciang vua a khonung piat uh suak mai ve. Gol khit a piat. Tua hi in Eli tate pen a neu tung vua piat, bang hang a neu tung vua piat, a pa un hilh lo. Samuel i tate ahih leh a pa un hilh napi khonung piat uh. Tua ahih ciang a Pasian in ah a Samuel thu a khen nawn lo hi zaw kha ding hi cih tua a huam in ah, tua dan ciang mu thei hi hang. A hang bulpi lian ahih leh Pasian in hih hang hi ci a hong gen lian lo ahih teh siangtakin gen thei khang. Ahi zongin a nuntakna tuak uh leh a tate uh tawh a kizopna tuak i et teh hih dan teng kimu thei hi cih tua teng tawh kidawng hi ni. Topa'n thupha hong pia ta hen.